Lahelo don tu yo. Dillai water. Tum mane ave jang ong yo. Arlong arun si pachong don tum ne. Ekdom. Kardom namaste, puthot video kimi along kurvangthu pilo nanglitum aphanta. Lasi ako pini puthot mane isi vlogs van thulang hedi. Nelitum pini Dillai waterfall do pu la. Lima kahum bideng pu. Thone langme ne langno ne. Lang lang thon lapen. Lapen mama sirang ma pute. Paklang po. Abang ke dak adim thot abang lelo ya, Dillai gate nangpar leng ke entry fee ene lo ya. La-an pen mane monit pute Dillai inut along si kep thengke lapen auto pute 30 lapen itum total ya 100 lo. Pu auto rang hadak parking nangkok lo. Dak pen abang ke ekeng si dam nangpo ya. Ante dak. To ladak pen abang ke ekeng si dampo. Koson lo ko? Feeling. Ke hodak yo. I love, welcome to Dillai waterfall, hodak abang to. La Longchor do. Yo, dak pen akeng lo dampo yo. Ne ko-an bak dolang ko sudak. Half kilometer bak dolang. Half kilometer. Half kilometer akeng lo dam nangpo. Arni so e ma pini abang ke masa mesen nanglo. Arni so ong sante mane dam sito po. Ante kedam le pangcheng sina. Jin ane keng vanglo loi ke dolo. San lak hi hui lo ma. পুৰা অলপ দূৰ আছে নেকি waterfall-টো? অকণমান দূৰ আছে ন? আচ্ছা, দে, thank you. Akehai angthan lo dak pen ke 1 kilometer bak dolang tho. Thayo, an half kilometer ang ve kupen si yo. Keng thu so lap damong na. Adang te tang sepin me kedam le pangcheng thina. Thengpi lang me yo. Mane la adhan thipon vang me ga thake arvo dom chom de lang me yo. Don atum ladak abang ke chotun chodang adim ladak abang. Dak abang mate chotun chodang adim lo yo. Dak to ang lo yo. Chotun chodang adim. Langroi adung helo. He adim mate kuari adung binai yo mala. Mane la arlong patok hui pa la kang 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 pu. Aki mate arjus let hui ta thek. La. Thane aphrang dolang pusi than lasi. Aphrang lang thanang. Non itum dak chotun chodang adim pen ke. Nan khelo vang lo thak dai hati yo. Netum hati por lo yo. Oh, lalo, mani. Duk bik lo yo. Lapuson lo yo, atok tok si lut ponang lo yo. Adim mang ding sam dop di. Lapen alangsun binong ke hello hello pusi than pon lapu la korte la dak nai jo atum. An le lo re le tha. Kele podok dok dolo ta lapu ili bang sala an dolo ardik lu. Lapu duk bigan yo korte ta. Sak pulang pale nangkok pai di mane. Namak namak dam di mane. Adim ta mane arlong lok seng karlu nang arlong thak thak lok si. Di. Adventure tu yan lo. No hunting, conserve nature. Okay. Jo. Arlong kangtui lang don tumi. Lang lang me vik don tumi. Mane arlong si keplak tio. Atovar doja don tumi. Yo. Tum ta vang sinang tum ta next ani nangjuithu noi. Adim abang mate peace bika mane domepik yo. Nang si arlong si plak dak yo lang don. Langmepik nangjuitame dak. Dillai mane lason po. Moso Kiling pen arlo nanglut chok te lelo. Dak mohor si chinine pon nang neta. Longdin along te mohor si chinine pon lo yo. Lapu alangli chinine pon pede lo yo. Oh. Lasi tangte dak aphrang le lang pon thina. So don atum, finally mane main location ba main alangsun adim mane netum an chepaduk an khenlo, keng pen kevang na alangsun adim langle chepaduk yo. Lake lang ta, lake lang ta, don atum lake lang. Lake aber step abang lake. Nampak langpo. One, one, two, three. Lahenlo don atum yo. Dillai waterfall lahenlo. Tong la, dak lang po yo. Oi, tong. Tong, tong la. Dak lang po experience lang mi sen ma di. Ah, lang mi thik a, adim na di. Mane rong bela helo ma di. Town do adim da, mane ekdom peaceful adim. So nang pilo pu ke dak langsun aphan ho. Kola lang mesen la. Yo. Sono ko. Langmusu pen mate langsun bang stem hoi dak pen nong. Adim lang ni yo. Sino weather bang arbi ta kejang lo yo. Si phone bang maso cover chenang po yo. Lapen mane nangtum hai isi tumi video la thon, waterfall along kevang hedi lapen nature han lap hotel de de chuni lo lason hai yo. Bun hoi bang ke nangtum pangsom besi dani la pura anjem besi chuni lo si. Lason mai chelang lo si. Non pe pate pate mo athi ke son si. Nangtum ne akai le ram, nangtum le ram se me di. Nangtum nang la maintain ke nang sa de nangtum. Don atum abang tadi mane final la waterfall lang athak lang kalau si. Memang athak on lang pon ko lang ke. Mane lang ni teman ta athak on lang ni lang si nang da. Don atum la second step abang ke di mane athak nang lo lo labang second step lo. Sino ma ke thak dam thinang da. Apusa hello yo. Karlu nai da yo. Adim abang karleng thek tik don atum. Ante arleng pikan don atum yo. Ablo, ablo, ablo. Ablo, arleng. Oi. Oi, chere de. Kejang chere. Arve le kejang don atum. Laso la first step abang ke di. Athak nang lo lo lapen nang kangcheng ta lasi. Asu namang ke nangtum aphan second step pen nangpaklang phet de pade. Si masa chonghong chonno yo ke tovar kedam ta tukrak tukrak do pika. Don atum finally mane la first step pen nangle non la second step pen nangle lele. Dak ke lang me par. Yo. Labang mate second step ho don atum ke lapen. Hala first step abang mane third step abang hala thai dolang si. Non nang maso ladak Langchunglu bate photo ba video che-en ponpo lasi. Athak asi damthu po lasi. Mo-an nang langdun lo cinematic shot le yo. Sudah kelang yo. Hui anda dolap. Dalam tidak dak nang langdun bom de. Laso langsun lang mesen ma langdun ma ta langdun nangtum comment along nangthan ik tu de. Don atum lahenlo yo. Ingdeng hini alangsun lo labang don atum. Yo. Abu thep ke. Hala. Ingdeng si alangsun nang hoda abe abang atum. Nampak tang nampak tang. Dak abang ke yo, yo pen. Atum alangsun lang me atum like, comment, share, subscribe ke nang so don atum ati. Like yo. Angkelang. Hei. Atum mane langsun abang tangtang ke mane Langchunglu pon tin pusi matha lasi non ta Langchunglu pon ko. Lapu yo. Driver ta. So please stay lok le ke lapen. Hok ta Langchunglu han ready lap lo yo. Lasi neli ta mane Langchunglu lang matha lasi. Non so jong herang Langchunglu Langchunglu. Dah. lo, ladak abang itum Langchung lo. Nangtum theklong, itum Langchung ta. Alang mo ting sampik, ting sampik alang mo. Sampik. Ekdom ta klem hor lo tum. Alang mo ting sampik dong tol pe hanu hanu pik lo si. Nangtum an non abang ke, ko thak le pa, thak abang pa, klam pun ko. Nanti athak le lang mai. Nanti kam ta si lai le. Arleng. Ya. Don tu lapuson si kalu nang dak pen ne. Yo. Keng se. O don tum lo dak pen non abang ke nang lu le ya. Non athak nang ti. Athak. Nang pakai ti bar pun lo ya. Yo. Alangsun langmit pikan don tu. Don tu terang si kami dak. Jirai waterfall. Don tu, one, two, three. Don tu lahan lo Jirai waterfall lo. Don tu lahan lo Jirai waterfall lo. Lake step, athaksi step lo. I love Jirai waterfall. Lahan lo don tu yo, lahan tu lang lang kami. Adi man de langmit pu don tu. Oh, don tu berapa nak ya? Don tu, don tu, don tu. Don tu lake Longku lo yo. Yo. Dang Arnam tum. Nang tu Longku lo, don tu lake. Langmit dang dak kangsam ne chethor thor adim lo be. Ta yo, langmit pi don tu. Si. Nang tu tame, nang jui tame don tu ladak. Jirai pen so pu vang chot ba kono po. Moiso Killing, Moiso Killing to lang pu left side to lang pu la pu na don tu si. Nang jui tame la he karo la dang so. Jirai waterfall guys, si nang jui tame si. Lan last pa dui pan tha. Like, comment, share, subscribe ke nang so don tu si. Itu nang jui, nang jui po jui kan on ke share don tu si. Yo, la hello yo, don tu langmit. करते रह सलामी, बादल की कॉलोनी, दिखला दे ठेंगा इन सबको जो। Yo, don tu latum angsong yo. Mane, thero jat tu mang don tu latum mang yo. Si angsong tu lo. Thero jat tu mang don tu lake yo. Yo, lang, rikang ke the the yo. Chevek paling palang min ke yo. Kone inglong, mane arlong hedi plak dak, plak dak yo. Angbong nai do bela se sem yo. Lang tu na cheplak dak don tu mesi. Yo, lang de, don tu se arlong mate di yo. Ekdom Longku ta, Longku tu da yo. La, cave de don tu yo. Thero jat tu. Lasi don tu. Nanti menang duit kalau pen langmit. To lasi don tu mane la, mane non abang ya arve jangsi mate, arve jangsi si mane mo-an mo arve tudu tudu lo tengke itum Maggi cho-an hui pota mane lasi nohok lapu tudu no de tudu me me kahi mate. Mane laso adim pen kedam po lasi. Mo hadak tudu sedang asin mane lang pon sinang de dah. Don tum non arve thedolo, to mo-an leke the so don tum. Si vlogging mang. Oh, salah. La-an munai thek de pulo si. Mo-an arve ham esi tong pinan de don tum de. Ning oi di. Don tum mane arve jang oi yo. Arlong arun si pachong don tum. Ekdom la putai. Sam tu ya lo si. Lang lang tang ni dok dok auto arve lang thedolo yo. Non nelitum si pachong adim ka yo. So don tum mane non arve ham et pen jat pen mane di. Itum along kaprek damdedetlo mane hede. Yo. Ladak masi itum Maggi tun philo yo. Lapu ketun abang yo. Dopiklo dak shift ta cherap pin jalo dei. Mane ladak masi di mane along kaprek churiam detlo mane ladak si munai pin jalo arve ta muke. Itum arve thedun dun mala si along kaprek damdedetlo si itum dak masi tun philo. Tangte mo bichu leng lang tun de. So guys, mane non ladak abang hedi ho. Maggi hui tun tang et et pen mane hop puna yo. Bang hop puna abang ke kechui han hedi ho, kethik lok lo si. Non ke dak kechui dun po si hadak dam nang dah. Non ladak abang ke kechui han si ready bomlo yo. Chapri chapri boy dah. Yo ready bom. Non ladak abang ke kechui angteng nangkelelo don tum. Yo. Lapu ya kechui an chonghong prong lo dak yo. Ekdom yo. Harlung chorkong lo maja jing ha. Lasi kecho lang lang no de. Mane kecho adim ta ekdom special vegan yo. Ekdom langroi adung, ekdom arlong along, along pak along si yo. Kecho yo, lasi yo. Lapu ta maja itum ekdom alon chepi vegan yo. Latum chor-iduk ma, chor-iduk ya dak bang yo, long vek lo. Ke masi ma pute masi explain ma yo. Chapri boy. Bang yo. Jala pute emang si wala jun tani ke tangel yo, masi fast ring mati. Lanjut tangel yo. Kali. Tak, hai dal lang ting bete yo. Sinong he. Chopo de. Don tu mani chopo yo. Cholo. Koi thak sela ba. Maggi mena lo, Maggi mena pen non hel tum ke. Koson pini Maggi chomesen lo kali? Ha? Tumi odi? Chomesen lo. Ante la dak kevang pen koson le? Mane experience ke nangtum. Memory si dovek lo badak an ke. Tingni un-e lo di. So, guys, bontum non bang ke di. Chotang e ja et pen non bang ke. Kachirim lo lapu. Yo labang dolang chotang tilap. Ingkhala phulip huang chilo si. Pini vlog bang ke lapu an ta. Nangtum ready. Laso ajaga mane Dillai waterfall ne. Ut ane pachethang pusi chuniri lo pen. Nang lai thayo. Wan ke lang me mati on ke lapen athak tinta step do. Tinta step. Aber step one, athak step ako ekta step dolang. Lapen athak char bonta. Nangtum anke pachethang pusi neli pen chuniri lo si. Nangtum la pini ko si langme langno man ke lapen di ajaga koson son lapen tum like, comment, share, subscribe pusi. Di chun phalo pen. Nangli chirpo chirphan anke share pusi. Chuniri lo lasi. Pini video kelang helo mo next video na. De, kardom tata bye lapen like, comment, share, subscribe.